tere kõigile , väga rõõm näha nii palju inimesi auditooriumis . ja on tore näha , et ka veebis on väga palju inimesi , tere ka teile . hea meel on sisse juhatada meie ERMi teadusseminari uut hooaega . see on juba päris mitmes hooaeg . ja ERMi teadusseminar , kes siis ei ole varem siin olnud või varem seda kuulanud , et siis teadmiseks , et ERMi teadusseminar tutvustab ERMi teadurite ja teiste Eesti kultuuriteadlaste teadustööd ja teadusprojekte . ja täna on mul au esitleda ERMi teadusdirektorit Pille Runnelit ja teadussekretäri Agnes Aljast , kes peavad meile väga sellise natuke huvitava küsimusega natuke huvitava küsimusega ettekande . ja ettekande pealkiri on Quo Vadis muuseumi uuringud muuseumitele suunatud arendustegevus kahes rahvusvahelises kultuurisektori innovatsiooniprojektis MOI ja MeMind ja teile , kes te olete siin kohapeal ja muidugi ka teile , kes te olete veebi vahendusel , et siis teadmiseks , et praegu on veel MeMindi projekti raames valminud näituse numbri põnevus arutlusandmetest ja mõistmisest , et seda on võimalus veel külastada 2. oktoobrini . see asub meie osalussaalis püsinäitusel kohtumised . aga pärast nüüd seda sissejuhatust ma annaksingi sõna meie tänastele esinejatele , palun . aitäh , Timo . aitäh kuulajatele ka , sest me asume kohe libedale pinnale sellega , et kui mina tavaliselt käin ja räägin , et teadlastel on väga raske rääkida midagi väljaspoole kogukonda ja ütleme , et muuseumis me sellega just tegeleme läbi näituste ja populariseerivate loengute ja selliste teaduse ja nii-öelda päriselu vahel asuvate sõnavõttude , siis täna on vastupidi , et täna , kui me seda kiiresti kokku panime ja olime materjali üleküllusesse uppumas , siis ma tajusin seda , kui raske on sellisest teemast rääkida hoopiski teadlastele , kes on igaüks oma distsipliinis , sest see , mida meie räägime ja millega me tegeleme , on kahtlemata asub seal teaduse , ettevõtluse , kultuurikorralduse ja muu vahealal , nii et eks see siis nüüd ongi aruanne tööst , et millega tegelevad inimesed , kes on tööpäeval rohkem teadusadministraatorid kui teadlased ja kus me seda teadust näeme ja mis siin on pistmist muuseumidega . ja keeruliseks teeb selle muidugi ka see , et me võtame kokku , et teid mitte koormata detailidega huvilisi , võtame kokku , me oleme juhtumisi praegusel ajal kahes Loove Euroopa rahastatavas projektis . ma näen siin iseennast , aga ma panen siit ära , et nad on täites küllaltki sarnased , aga neist ei ole võimalik rääkida päris niimoodi sünteesivalt , et me võtsime selle taktika , teades , et auditooriumis on nii neid , kes teavad sellest valdkonnast ilmselt rohkem kui meie , kui need , kes tulid vaatama , et millega me tegeleme ja ei oma süvateadmised . me võtsime üsna protsessi keskse sellise üsna kirjeldava lähenemise , et me räägime , mis me tegime ja noh , mõned üldistused on ka ja mõned kohad on võimalik mingis kogukonnas hakkaksime me rääkima ilmselt mõju mõõtmisest ja igasugustest sellistest teemadest ja kuhu meie püüame välja jõuda , kui jõuame ja kui aeg lubab , on seesama küsimus , et kuidas teadlased ennast selles protsessis siis tundsid , et see on selline aruanne , mitte uute tulemuste tutvustus . ja ma ei mäleta täpselt , kuidas me räägime , aga ma arvan , et minu asi oli edasi minna , eks ole , siit ja asuda selle teema juurde  ja kõigepealt kolleeg Agnes oli siia pannud ühe lühikese tutvustuse , et neile , kes üldse ei tea , siis kolleegid teavad hästi , et me Eesti Rahva Muuseumis teadusosakonnas tegutseme niivõrd-kuivõrd kolmes uurimisrühmas , mille piirid on natuke ujuvad , aga üks neist on kõige rohkem keskendunud siis muuseumi uuringutele ja ka loovuurimusele . pealtnäha väga erinevad asjad , aga me ikkagi tegeleme sellega , et
mis on muuseum, kuidas muuseumist teadmist edasi anda muuseumi kommunikatsioon, et kui me ütleme loovuurimus, siis me ei pea silmas helikunsti teoseid, mis siin valmivad, vaid võib-olla on onlainis ka meie kolleeg Karin Leivategija, kes läheneb läbi filmi ja siis me oleme muulgas rääkinud ka sellest, et kuidas näitused on isenest uurimistööprotsess, aga nende praeguste projektide kaudu me julgeme öelda, et meie praegune fookus ja eesmärk, millega me paar aastat tegelenud oleme ja mille jälg nüüd läheb natuke kuskile tulevikku, on vastata sellise akadeemilise uurimistööga ja see akadeemilise uurimistöö osalusega muudes tegevustes muuseumide ja laiemalt kultuuripärandi valdkonnas toimuvatele muutustele, et tegeleda selle museoloogiaga siin ja praegu mitte ajaloolises perspektiivis, et sellel oleks sisend nende organisatsioonide arengusse, arendamisse ja et me seda ka tagasi peegeldaksime. Ja nagu need, kes on meie tööga kursis, mitte ainult meie siin seisete, vaid ka kõigi kolleegidega on seotud, siis fookus on, see distsiplinaarne fookus on kõige enam võib-olla muuseumi kommunikatsioon, mis tähendab seda, et see museoloogia, mida me siin arrastame, selle erinevad vormid ja suunad on võib-olla kõige rohkem esindatud Põhjamaades, et natuke vähem sarnaneb see Briti ja Ameerika museoloogiaga, et seal on, tuleb sellist meedia ja kommunikatsiooni uuringut ja haldusteadust ja selliseid asju natuke sisse. Ja eneseõigustus ka, et loomulikult see on asjakohane sellepärast, et meie muuseum, see viimaste aastate transformatsioon, tohutu muutus vanaga tulevikku, et see vajab ka mõtestamist, et kindlasti see ei ole otstarbekas uurimissuund kõigis muudes muuseumides, et museoloogiat on väga mitmesugust ja sellepärast me ka küsime, et kuhu lähed, et kuhu see kuulub siis, millega meie tegeleme. Ja praegu panustamegi kahte projekti ja mõlemaid rahastab mitte siis teadusrahastu, vaid loov Euroopa, mille eesmärk on siis kultuurisektori arendamine kõige laiemas mõttes. Siin ma annan Agnesele jutujärje üle, me hakkame vahetama. Sammerdada, kui on vaja, ma räägin lihtsalt siis samal ajal. Siin kool pean siis teismine. Agnes Aljas, Järmi teadussekretär ja on olnud meeldiv rõõm ja mõnu tegeleda muuseumi uuringutega Järmis, noh ikkagi kindlasti oma 10 aastat, kui algselt kõik seostasid meid rohkem võib-olla osalus muuseumi teemaga, siis nüüd on see kuidagi kõrval jäänud ja õnneks on see väga suure hooga ka nii-öelda laiematele ringidele saanud omaks ja arusaadavaks. Aga viimased aastad on läinud siis ennem koronat alguses saanud 2 projektiga, mis siis mõlemad tegelevad mõjuga. Ja ma arvasin, et peaks panema ühe slaidi sellest, et mis see mõju on kuidagi just lihtsalt. Pille oleks seda kindlasti hoopis teistmoodi teinud. Mina püüdsin siis öelda, et mõtlema, et kui 80-test kogu seda kultuurivaldkonna või muuseumite mõju defineeriti raudselt läbi sellise nagu majandusliku mõtestamise, et palju siis tegelikult reaalselt rahalist kasu on toodud ja see oli nagu see nii-öelda kõige elementaarsem ja lihtsam arusaam sellest, et kuidas seda mõju just kui mõõta. Siis 90-test saadi aru, et ikkagi palju on muid sotsiaalsid tegureid, mida muuseum mõjutab. Näiteks, et seda ei saa nii-öelda üheselt vaadata nii-öelda siis finants tulemist, et mis siis see muuseumi tegevuse mõju on olnud, et see tegelikult ei anna seda adekvaatset pilti nendest väärtustest, mida kultuur üldse meil ühiskonnas annab. Ja aastast 2000 on see kõik nii-öelda see, mida defineeritakse või kuidas vaadatakse, mis see mõju on nagu veel keerukamaks läinud kogu oma suurte küsimuste probleemide ja otsingutega, et mis siis tegelikult on, et neid nii-öelda kultuurivaldkonna mõjuga tegelevaid projekte on praegu tohutult. Mõtlesin, et Katrin Kello oli siin, tema kindlasti ütleks, et meid võib-olla nii palju ei ole üldises skaalas, aga kui meie vaatsime, et kui palju tegelikult on neid partnereid, kellega koos on nagu vahepeal koostööd tehtud ja infot vahetatud, et nüüd see on väga suur teema, mille suhtes ongi pigem nagu otsingud, et kuidas seda valdkonda tegelikult mõtestada ja mille kaudu. Ja just see, et ka mis see mõju on, et kus sa seda eraldad, seda eristad, et mis on tulemused ja mis on mõju ja kellele sa näitad, et me kõik igapäevaselt ju oma tööst tegelikult fikseerime mingit mõju, tehes projektitaatluseid, kõigil on see lahter, mis on minu tegevuse mõju ja me näitame mingit tulemusi ja indikaatoreid, mis tulenevadki konkreetselt siis selle rahastu või millegi muu teemadest,
et need kõik on sinna veidikene juurde seotud. Ja me alustasime esimese projektiga, mille nimeks oli siis MOI ehk mõjukad muuseumid, mille et paljuski ongi kogu seda tegevus suunanud see, et kuidas need projektid ja mis eesmärgiga on tegelikult kirjutatud. Et meie oleme nagu seal otsinud seda oma nish ja oma põnevat eksperimentaalsust, mis meid kõnetaks ja mis meid edasi aitaks mõelda ja edasi tegutseda. Aga isenesest MOI ülesandeks oli eesmärgiks teha muuseumitele enesehindamismudel, mis siis aitaks nagu mõtestada seda, mis siis see muuseumi mõju ühiskonnas on ja mis siis on meie erinevate tegevuste mõju tegelikult. Ja eesmärgiks oli seda teha selliselt, et proovida teha midagi, mis oleks üle-euroopaline, kuna on igasugu erinevaid mõju hindamise juhendeid, materjale ja muud, aga proovida teha midagi, mis võiks sobida kõigile Euroopa muuseumitele. Ja ütleme, et keskmine Euroopa muuseum on, ütleme, 20 inimest töötab seal asutuses, et nad ei ole suured asutused, kes suudaksid osta endale sisse miski suuri konsultatsioone ja muid, et sa pead asutusena suutma oma arendamisega hakkama saada. Ja et sai siis välja mõelnud erinevaid meetodeid ja protsesse, et kuidas seda tegelikult siis teha. Ma sulle sõna. Vahepeal paariks slaidiks siia. Jah, et loomulikult me süvenesime mitte olles ise selle teaduse eksperdid, vaid pigem praktikud ka evalveerimise teemades ja enesehindamise. Siin on palju neid sõnu ja need väljad, kuidas need sõnad omavahel suhestuvad, on ühesõnaga, seda on võimalik nii ja naa vaadata ja juba evalveerimisel on haldusteadlased eristanud kümneid vorme. Aga laias laastus, kui me nüüd mõtleme sellisele muuseumi organisatsioonile, et siis selle hindamise liigid väga ümmarguselt öeldes võiksid liikuda sellisesse kolme suunda või kolmele väljale, et üks on organisatsiooni sees, et kui sa hindad ükskõik kas jutustuse kaudu või mingid andmeid kogudes või mingite muude lähenemistega, et sa tahad saada mingi protsessi kaudu mingid tõendeid, mille põhjal langetada otsuseid. Ma olen harjutanud ka siin majas küsima, et mida me otsustamiseks vajame, sest tihti, nagu te teate, igapäeva töös läheb see niimoodi kiirelt, et me tegeleme rohkem pressiteatega kui sellega, miks me midagi teeme. Nii et see teadmiste hankimine läbi hindamise või evalveerimise, siis teine, mis on just see enesehindamise suunaga, ma rõhutan, see enesehindamine on märksõnad areng ja õppimine, et maja sees näiteks organisatsiooni asutuse ettevõtte sees oleksid haldustegevused läbipaistvad, et sa pead looma mingeid asju, mille kaudu teistele sellest rääkida või koguda sellest samast organisatsioonist tagasi sidet, jälle juhtimiseks või siis see eesmärk õppida ja arendada ja areneda ja arendada. Ja siis kolmas, ja see tuleb meile igapäeva elus, ma just meietan, sest kes ka ei kuule, see tuleb ilmselt kõige tuttavam ette, sest see on see aruande kohuslus, mis paljuski määrab näiteks Eesti Rahva Muuseumil selle suhte riigiga. Teistel organisatsioonidel on siis, võivad olla selleks kliendid või sidusrühmad, meil on siis kodanikud ja maksumaksjad. Maksumaksjate sõna ma alati tahaks kuskile alla peita, sest maksumaksja ilmub välja siis, kui ta on kuri, ütleb, et maja on betoon, eks ole, kus on siin need asjad. Aga laias laastus aruande kohuslus inglise keeles on see accountability, kui mõni mõtleb inglise keelsetes teoretes, et see kohustus näidata, mida olemasolevate ressurssidega on saavutud, väga tihti on selleks ressursiks, mille vastu huvi tundakse ainult raha, aga tegelikult on need kõik infrastruktuurid, inimressurss, töötajate väljaõppe ja mida kõike veel, et need on kolm sellist suuremat suunda, et miks, mis eesmärgil võetakse hindamine ette. Ja siis Museums of Impact ehk MOI, mõjukad muuseumid. Tegelikult ma võtsin meie projekti juhi joonise ja vaatasin, et ma ei ole päris nõus nende kolme väljaga ja mina kirjeldangi, et mõjukad muuseumid asuvad kuskil nende kolme välja vahel, mida ma enne kirjeldasin, et siin on see aruande kohuslus ka vaikimisi sees, aga tegelikult, mida me püüame teha, on tööriist selleks, et need muuseumid, need 20 inimeselised kollektiivid saaksid läbi selle enesehindamise ükskõik kas läbi kogu mudeli või läbi pisemu juppi oma organisatsiooni arendada
ja muududa sellepi mõjukamaks. Ma vaatan, kes meist räägib järgmist slaidi. See on ka väike ülevaade, et kes seda siis teevad. Ma lubasin olla protsessi keskne ja seda me ka oleme. Ühesõnaga, Mai projekt oli selles suhtes tore, et sinna kuulus 11 partnerit igasugu üle Euroopa. Ja tegelikult, kui projekt pihta hakkas, siis kuna esimeseks etapiks oligi püüda ära kaardistada, kuidas erinevad riigid suhestuvad ja millised nii-öelda evalveerimise või hindamise või mudeleid tegelikult kasutatakse ja juhendeid, et siis tegelikult tekis kohe juurde partnereid mujalt riikides, kes on siis nagu just kaatsul assotsieerunud partnerid. Et see võrgustik oli imeliselt lai ja kuna seal asja eesmärk oli erinevaid muuseume proovida kõnetada, siis selle võrra kuidagi on see protsess olnud ka põnevam, et üks, mis on, ma ei tea, põhja pool Euroopas midagi, mis on arusaadavad ja tavalist siis lõuna poole minnes, et need arusaavad tegelikult päris palju muutuvad. Akadeemilise partnerina oli siis Soome ülikoolid, kes siis tegelikult seda poolt püüdsid nii-öelda hoida ka ohjes, et empiirikud, praktikud kõik väga laiali ei jookseks. Ja kõige olulisem osa esimesest etapist sai selleks, et mis oli, mida nüüd korona hakkas väikselt pitsitama, oli see, et hakkasid toimuma sellised ümarlauad erinevates riikides, kus siis kutsuti kokku muuseumi töötajaid, et proovida aru saada, et mis siis nende ootused on. Kui oleks üks selline mudel, mis aitaks muuseumil mõtestada oma mõjukust ühiskonnas, millised teemad need on, mis peaksid seal tegelikult kajastama, mis on selline nagu hea välide materjal tegelikult sellest, et kuidas muuseumid mõtestavad ühiskonnas oma tegevust, mida nad oluliseks peavad, mida nad tegelikult mõjutada tahavad. Ja kogu aeg algselt on olnud seal sees see idee, et see, kes selles nii-öelda osaline on, et see ei ole ainult siis nii-öelda, ma ei tea, arendusosakond. Vaid, et see on ka nagu kogude töötaja või konservaator, kes on tavapäraselt ka nii palju ei mõtle võib-olla kaasa sellele, et mis selle minu tegevuse või minu hoitavate kogude nii-öelda ühiskondlik mõju võiks olla. Et esimene etapp oli puhtalt selline arusaamine, et kuidas tegelikult mõeldakse ja mida tegelikult vajatakse ja mida tahetakse sõnastada enda jaoks. Et ma panin siia praegu kaks näidet. Saksamaa ja Itaalia muuseumitelt, et nad on tohutud sellised pikad analüüsid, raportid, mis siis sai kõigist riikidest kokku kirjutatud, et mida oodati, mida mõeldi, mida taheti, et see, et mis aitaksid mõelda sellest, et mis siis see minu tegevus on. Ma saan, et jääb abstraktseks vaadates teie nägudele. Meid ei näegi lugeda. Aga nendega on tegelikult see, et siia juurde vist öelda, et ma arvan, et osa nendest raportitest on ka veebilehel avalikult väljas. Ma usun, need stakeholder foorumite raportid võiksid olla avalikult. Räägi edasis. Aga siis kogu sellest suurest portsust, nii-öelda välitöödest, mis siis erinevate riikide juures toimus, sai loodud ja hakatud siis sõnastama erinevaid väiteid, et mis aitaksid muuseumitel, et mis ei näha, et kui muuseumid leiavad, et keskkonna teemad on nende jaoks olulised ja nad tahaksid kogu oma tegevust mõtestada selles raamistikus, et kuidas siis see mudel võiks seda tegelikult toetada. Ja selle mudeli mõte ju ideaalis ongi see, et aidata just nagu pidada siis nii-öelda oma majasisest diskussiooni ennem kui tehakse, ma ei tea, arengukava või näiteks tuleb uus direktor ja proovitakse oma eesmärke settida või mõtestada seda, mida tehakse. Et näiteks, et nii-öelda hunnikutes esimeses mudeli etapis sai tehtud erinevaid väiteid ja mõeldud, et mis see siis tegelikult, kuidas ta siis nagu reaalsus muuseumitöös võiks siis tegelikult töötada ja kas inimesed oskaks sellele vastata või kui keerukas see küsimus tegelikult on ja kas see nagu täidab oma eesmärki. Ja kui sellised suured loksutamised olid paika saanud, et mingi struktuure ja süsteeme tekiks, siis jõuti vist lõpuks umbes 150 väiteni, mida nüüd on siis jälle omakorda hakatud vähendama ja jõutud äkki 120. Mis on, ütleme, et ma toon mõne konkreetse näite näiteks, et kui võtta muuseumi kogud, et kuidas näiteks kogud, ma ei tea, muuseumi tegevuses on seotud näiteks ühiskonnas aktuaalsete teemasega. Ja see, mille üle väga-väga pikalt vaieldi kogu aeg, et kuidas siis seda peaks just kui hindama seal juures, et kas see on numbriline skaala või see peaks just olema pigem selline diskussiooniline kokkuvõtte, kuidas see aitaks seda, mis see järgmine etapp oleks, mis selle peale tuleks ehitada, kui muuseum on sellise diskussiooni läbi teinud.
Ja laias laastus on see mudel nagu kaheosaline, millest siis üks räägib siis nagu organisatsioonist endast, muuseumist. Et noh, kuidas me praegu tegutseme, kuidas me seda hindame. Ja teine pool räägib siis sellest, et mida me tegelikult mõjutada tahame. Et kas me nagu teame, kui selgelt me oleme seda mõtestanud või kas me seda tegelikult ei tea või on palju teemasid, millega me ei tegele. Ja selles nagu ei ole, noh, sina ei ole nagu sellist negatiivsust sisse kodeeritud tänu selle, et kui seal on 115 väidet, siis ideaalis võib võtta muuseum, kes soovib näiteks ainult väited, mis tegelevad näiteks keskkonnateemadega, seal noppida välja ja siis tegeleda ainult selle teemadega. No ühes läheb pikaks ja keeruliseks. Ja tehtud mitmeid katsetusi. Olime õnnega koos, et Vabamu oli nõus jaanuaris tegema kõige esimese piloot katsetuse sellele küsimustikule. Ja vist nendest 8 moodulist valis Vabamu vapralt 4. Ja noh, organisatsioonina või muuseumina Vabamu on selline, kes on suunatud oma tegevuses väga tugevalt nii-öelda väljapoole ja mõtestab seda väga aktiivselt igapäevaselt, et mida nad tegelikult teevad. Nii et esimene pilootuuring läks täiesti suurepäraselt. Nad diskuteerisid, nad arutasid, nad vaidlesid. Et see kõik nagu tunduski, et ta tegelikult töötab. Ja ideaalis, kuna ta on nii-öelda enesehindamismudel, siis peaksid muuseumid sellega suutma ise hakkama saama. Nii et on tehtud paar NEMO koolitust. NEMO on siis Euroopa muuseumide organisatsiooni võrgustik. Et nad siis riikidesse tegiksid inimesed või muuseumid saaksid pöörduda kellegi poole ja küsida abi, kuidas seda mudelit kasutada. Ja see, mis tast edasi saab, on see, et selle sama NEMO juurde tekib üks töörühm, kes siis proovib kogu seda teemat edasi arendada, kuna ta kasvas veidikene välja ikkagi Soome muuseumide mõju hindamise mudelist, mis on selline veebipõhine tööriist igale muuseumile, et ta läheb sinna ja väidab midagi ja püüab järgmisel aastal näiteks uuesti kokku saada ja arutada, et mis teemad meil oleks muuseumides oluliselt arendada. Et siis see NEMO mõte on olnud sama, et siis tekib lihtsalt erinevates Euroopade keeltes tekivad need mudelid sinna lehele ja tekib üks rühm inimesi, kes sellega oleks pidevalt huvitatud tegutsema. Siis on järgmine teema. Aha. Et me vahetame jah juba teemat. Selles mõttes Vabamu oma inimesega on see, et oleks olnud väga tore tuua ka neid näiteid, et kuidas see protsess käis, sest meie roll siis võrgustikus oli olla vaatlejad, aga me olime vaatlejad mitte debatti tõhustajana, vaid me olime vaatlejad selline metodoloogiline otsus, aga ka eetiline otsus, et me ei saa ju kommenteerida neid sisulisi teemasid või neid probleeme, mis piloot organisatsioonil välja tulid. Ja et me istusime ja püüdsime endale välja töötada metodoloogiat, kuidas siis selliseid ümarlaudu või mis oli 1,5 päeva diskussiooni, et kuidas seda kompaktselt siis dokumenteerida, hiljem analüüsida, mitte nii, et keskenduda nende organisatsiooni arengu väljakutsetele, vaid nende arutelu viisile või sellele, kuidas nad seda tööriista kasutavad. Nüüd meil oli selline väga huvitav, eestlased lubati küll juurde, aga teisest, kuidas me pidime kohak tagasi hoidma, et mitte ennast segada debatti, sest nad olid kaasa haarad. Oma väikese meeskonnaga olid teinud muid muuseumide mingit nagu klassikalisemast sisearendust, eks ole vist. Ja sellepärast see on just selline, et tahaks teile rohkem rääkida, aga detailid on organisatsiooni siseasi. Et see oli meie lubadus kõigis nendes pilootides. Siit siis minu ülesanne on ees juba järgmine teema, et üks protsess oli lihtsam ja lineaarsem, kuigi seal on väga palju meil sees veel sellist terminoloogia arutelu. Ma räägin ikka eelmisest projektist. Terminoloogia arutelu, näiteks, et üks asi oli võrrelda muuseumide ja erinevate muuseumimaade ja kultuuripoliitika kontekstide loodud reaalsust, aga järgmine asi oli täpselt, millega me siiamaani tegeleme, on mõiste väljade ühtlustamine või kallutamine, et ikkagi seda mudelit luues sa paratamatult, aga et looma mingit ideaalmudelit oma peas, et milline muuseum on, kuigi eesmärk on see, et nad ei näeks seal seda ideaalmudelit, aga meil tekisid näiteks diskussioonid Lääne muuseumid versus Ida-Euroopa, üks kolleeg kogu aeg, sa tuletad mulle meelde, et ta on Euroopa muuseum ühing, mina ütlen, et ta on Rumeenia see ja see muuseum.
aga et meil olid sellised muuseumi näiteks ise otsustamise määr, et kui palju sa pead olema sõltumatu ja kultuuripoliitikatest või ühiskondlikest nõudmistest ja kuidas meie olime väga valvsad selle osas, et muuseumil oleks võimalik demokraatlikult tegutseda, nagu need kihid tulid välja ja selgus, et noh, lääne probleemid on hoopis teised ja samamoodi sõnavara, et me võime teha küll ISO standardeid ja kommi koodekseid ja mis need muuseumi sõnastikud on, aga kui sa paned selle, sest meie mõõde oli tõesti Euroopa, mitte midagi veel laiemat, aga juba seal mõistete erinevused, sest see lõpp tulem, me tõlgime need projektipartnerite keeltesse, aga juba ühise inglise keele saamine kokkuleppe näites, et lisaks jooksevad sinna vaikimisi sisse erinevad teaduse erialad, et meil nõukogus on üks siis Soome arendushindamise professor ja siis me arutasime, et kuidas üks kiht, kuidas sellest, noh, me alles liigume lõpuni, see ei ole, me räägime minevikus, aga projekt läheb veel paar kuud edasi, et üks asi on selline süstemaatiline termini analüüs akadeemilisest perspektiivist, et võtta sealt seda tüüpi suured vasturääkimused välja, mis võivad tulla sellest, et me rääkisime seal erinevatest erialadest lähtudes, kuidas need kõik jõudsid meie küsimustesse ja lõpuks mudelitesse, et ei ole nii sama midagi, et teeme õhina põhiselt. Päästame Euroopa muuseum, et see, et see oleks piisavalt stabiilne, piisavalt arusaadav ja tõlgitav, ei tähenda mitte häid juhendeid, vaid kogu selle mõisteruumi läbivaidlemist. Aga nüüd miimond, et kui muis ma tõin selle keerukuse juurde, sinu rääkisid nagu kõik oleks lihtne, et siin alles asi keeruliseks läheb, sest see on nüüd lühem projekt, poole lühem projekt, see saab samamoodi praegu läbi, me paar kuud pikendasime, mis kestis 18 kuud. Ja mis leidis Loov Euroopa tähelepanuse taotlus sellise teatava eksperimentaalprojektina, millele kas siis tuleb või ei tule järge ja siin on Loov Euroopa võtmesõnaks, mis neid erutab ja kogu Euroopat erutab ja meid kõik on andmed. Ja andmeanalüüs, et mina kasutan, ma hoiatan ette, et ma võin kogemata öelda andmeanalüüs ja andmeteadus, kui nad oleks oma vahel ühed ja samad mõisted, et tegelikult see kõik nõuab eristamist, aga meie ei olnud projektis nüüd andmeteadlased, nii et minu lihtsustamine on selle võrra arusaadav, kuigi mitte ehk andestata. Aga eesti keelt oli raske tõlkida, et muuseumid, sündmused, andmeanalüütilised lähenemised kohalikule keskkonnale avaldatava mõju mõõtmisel. Ja sellel on ka veebikülg, aga kui te lähete sellele veebiküljele armsad eestlased, siis seltskondlik osa ütleb seda, et meie IT-meeskond ei ole kuidagi suvestaadik sellele juurdepääsu saanud ja meie hüpotees lõpuks, mille ütlesid meile projekti juhtpartnerid, on see, et Itaalia üks kohalik omavalitsus blokeerib seoses Vene sõjaga Ukrainas ohtlike riikide kodulehekülgi. Ja ma ütlesin, et ma tegelen sellega projekti lõpus ja saadan noodi välisministeeriumisse. Kui see läheb nüüd YouTube üles, siis on see nood sellega ka tehtud, et tõepoolest, et mingit kommertsteenuste pakkuja veebikülje, et selles maakonnas, kus server asub, olid jälle kätte saadavad, aga üle-euroopaline ressurss ida-eurooplastele mitte. Aga kirjutage igaks juks huvilised, noh, kui me ei saa, siis me teeme peegelduse põhimaterjalidest tulevikus, et kogu protsessi ei peagi näha olema ka mõned ressursid, et siis me paneme nüüd Eesti veebi välja lihtsalt, mis seal muud. Et võibolla see interneti tulevik ongi sellistes pesades ja nüüd siis lihtsalt katsetame seda. Aga edasi liikudes, ka siin meeskonnast rääkides, et lühem projekt ja palju väiksemate partnerite arvuga ja teistmoodi kokku pandud, et miks seal on need muuseumid ja sündmused, siis me ei olnud taotluse disaini juures. Me olime nüüd see partner, kes Euroopast välja otsiti ja kes mõtles ja oli nõus liituma, et selle lähtekoht oli võtta kaks sellist juhtumiuuringut, use cases, nagu nad kirjutasid. Ja nende idee oli see, et üks peaks olema muuseumiorganisatsioon kui kultuuriorganisatsioon, mis on püsiva tegevusega. Pikaaegs ei ole ajas piiratud, ei aastat teelõikes ega ühe aasta lõikes, et me tegeleme pidevalt, me ei pane uksi vahepeal kinni. Ja teine kultuuriorgia näide on siis sündmuse keskne kultuuriorganisatsioon ehk PISA internetifestival
ja noh, nende seos andmetega ei tule mitte ainult internetist, vaid sellest, et see on tegelikult välja kasvanud, see nagu regionaalse arengu instrument neil, selline festival iga sügisene, kohe paari nädala pärast on tulemas, aga see on välja kasvanud ka PISA ülikoolist, mis nägi selles noh, laias laastus oma populariseerimise meedet, nii et kuidagi nendelt sündis see disain, seetõttu see oli ka andmeteaduse keskne. Ja metodoloogia, ma vaatsin veel üle, et mis on meie põhipostulaadid, seda oli päris huvitav vaadata, aga see ka meid huvitas, miks me läksime, et see metodoloogiline lähtepunkt oli see, et MeMind on siis projekti nimi, mida ma lühidalt hiljem kasutan kogu aeg. Et see rakendab kasutajate keskset lähenemist, kasutajate, tarbijate, külastajate, osalejate. Nende keskselt lähenemist ja lähtub kahest kultuuriorganisatsioonist, mida ma just kirjeldasin, ja nende praktikatest, vajadustest ja võimalustest. Ja teine on siis täpselt see, et katsetab andmepõhist lähenemist. Kolm partnerit said kirjeldatud, neljas oli partner Hispaaniast, kes on siis üks selline andmete visualiseerimise nagu rohkem disainistuudio, et tema oli siis mitte uuritav organisatsioon, vaid see, kes meil aitas eesmärke täita või aitab, et neli partnerit. Ja siin võtsin ma umbes aasta tagasi joonistatud mudeli, mis minu silmis kirjeldab veel siia maani seda, kuidas see oli üles ehitatud, et nagu öeldud, et kaks organisatsiooni peaks olema nagu lähtekohaks, et lähedem piirist edasi sinna nende probleemide juurde. Ja protsess ise näeb välja nii, et me pidime tegelema andmekogumisega, andmeanalüüsiga ja siis tekib nagu need kaks tegevuse põhisammast, et ühelt poolt me siis töötasime läbi nende erinevate tööpaketid, work packages, tööühikud, organisatsioonide mõju, mõõtmise võimaluste analüüsiga. Ja teiselt poolt, mis tegi projekti siis hindajate silmis innovatiivseks, oli natuke mängulisem, aga täiesti tõsine väljakutse ja innovatsiooni väljakutse, et kaks, ütleme, andmete visualiseerimine nende kommunikatsiooni eesmärgil. Et kui te otsite internetist raamatud, et data visualization ja kuidas teha paremaid ettekandeid, et siis te jõuate tavaliselt selleni, et kuidas teha paremaid PowerPointe, kuidas andmeid paremini, ütleme, Excelis või mõnes muus programmis tabeldada ja esitada. Ja andme visualiseerimine tihti meie elus, noh, nii avalikus elus kui akadeemias on tihti see. Aga ütleme, kus tuli Domestic Data Streamers sisse, oli see, et nende viis on teha mingid mängulisi asju, mis ühtlasi aitavad andmeid koguda. Et kuidas andmeid visualiseerida nagu mingi järgmisel tasemel niimoodi, et muuta need inimestele arusaadavaks, mitte nendele analüüsijatele arusaadavaks või organisatsioonidele, vaid nendele, kellega organisatsioonid suhtlevad ja püüavad midagi endast rääkida oma tulemustest või eesmärkidest või ressursside rakendamisest või nii edasi. Ja siis tuli ühe kihine juurde siin tegevusest, tulen tabeli juurde või joonise juurde tabeli tagasi, et väliste organisatsioonide kaasamine vajaduste kaardistamiseks, seda me tegime uuringu etappina. Ja kõigest sellest lubasime välja kasvatada juhendid, mudelid, nõuanded kultuuri ja loomesektori organisatsioonidele ja asutustele. Inglisekeelne lühend selle pika sõnakohta on, et CCIs, Cultural and Creative Organizations, see on omate termin, miks me püüdsime, ma ei tea, kas eesti keeles, meil on väga kinnistunud väljendid, aga kui otsida selle valdkonna mingid tegevusi, siis on CCIs. Ja ärimudelid sündmustele ja ürituste toimumispaikadele, siin on just huvitaval kohal see sõna äri, sest sellega me ka siis edasi muidugi maadlesime, sest muuseumid ju võitlevad nii sisemiselt kui väliselt selle vastu, et kui minul head kolleegid selles uuenenud muuseumis tulevad ja ütlevad, et kliendi kogemuse arendamine, siis mina muuseumi sisupoole esindajana ütlen, et kasutaja või külastaja või mõni muu, aga palun mitte klient, noh, et mitte minna sinna äridiskursusesse. Aga see projekt oli tegelikult lubanud ärimudelite kasutamise välja või nende arvestamisest see kasvas välja, et natuke teisest loogikast. Aga ühesõnaga, et kaks ja edasi sellest projektist rääkides me püüamegi siis kirjeldada kõigelt ühe protsessi, seda mõõtmise poolt ja siis lühidalt natuke lõbusemat poolt ehk
ehk andmete visualiseerimise poolt järgnevas jutus. Organisatsioonide mõju mõõtmine. Siin siis ei ole tegemist sellise arutlusega, nagu oli mõi projektis, et loome teksti ja tähendust ja vaatame, mida see tähendab, vaid siin on, lähme selle kohta, et kõik, mis sünnib ja teada on kvalitatiivne või kvantitatiivne, selle kõige ühisnimetaja on andmed. Ja siia ma surusin nüüd vahepeal, see on halvasti nähtav, ma tean, aga ma surusin ühe andmeteaduse ühe kõige tuntuma joonise, mille ma ära lihtsustasin ja täitsin oma sisuga, et andmeteadlastel on väga levinud, kui te keegi tahab internetis vaadata, siis on see needs hierarchy mudel ja seal nad kirjeldavad, et mis üldse moodustab selle andmeteaduse välja ja nad on võtnud kasutusele püramiidi just sellepärast, et see aitab väga hästi kirjeldada seda olukorda. Ja kui te nüüd pärandisektori inimestena näiteks mõtlete, et siis kõik need viimase algatused nagu häkatonid või erinevate institutsioonide nagu muinsuskaitseamet algatused on teha kratte, teha masinõpet juurutada, teha tehisintellekti suunas liikuda ja räägitakse sellest ja mõned saavad aru ja vaimustuvad ja teised mõtlevad, mis see on. Või kui ma räägin näiteks Tallinna ülikooliga, kes tegeleb siis kultuuriandmete analüüsikeskus ja õppe ja doktorantuurid ja laborid, siis samamoodi, et nad tegelevad ainult sellega, sest see on väga põnev valdkond, väga suurte võimalust, aga ma räägin selle püramiid ülemisest otsast, mis nagu te aru saate, see AI on selle artificial intelligence, tehisintellekt. Ja kui ma istusin Kudani ehk Tallinna ülikooli, siis selle andmeanalüüsi, kultuuriandmete analüüsi labori nõukoguga istusime, kuulasime, mis nad teinud on, siis ma ei saanud pooltest projektidest aru, sest nad läksid nii detailseks, väga huvitavaks. Iga doktorant tegeleb siin ülipõnevaga pool loome ja pool siis arvutiteaduse, seal on computational ja data science, kõik saavad kokku. Aga mina nüüd hüppan tagasi, et kultuur, mina väidan, et kultuuriteaduste igapäevaelu ja ka see, kuhu meie Miimondi projekt oli suunatud, asub nendel eelmistel kihtidel ja siis ongi, et miks see andmeteadlaste püramiid on nii oluline, et andmeteadlased ütlevad, et selleks, et see ülemine asi saaks juhtuda, peab olema üles ehitatud kogu see eelmine ja kõik need eelmised tasandid peavad olemas olema. Ja mingil määral need ongi, aga milline on teooria, milline praktika, et kõik algab, eks ole sellest, et meil kas on kuskil andmed või me kogume neid ja me hoiame neid kuskil alles selleks, et neid saaks töödelda. Andmeteks võivad muuseumis olla, andmeteks on ka kogud, nii digitaalsed kui mitte digitaalsed, aga iga organisatsioon tekitab andmeid alates käibest, kohviku käibest, pileti müügist, sotsiaalmeedia infost, mõelge ainult, eks ole, ja siis me kujutame ette, et me neid hinnates juhime laeva õigel kursil, see on eeldus, selle vastu tänapäeval keegi ei vaidle. Aga siis ütleme niimoodi, et see on ka see, mis määrab analüüsi, et andmeteadlane paneb siia vahele veel ühe kihi, ta ütleb, et kui meil on andmed kogutud ja salvestatud, siis me ei ütle, kuidas asi on, vaid siis järgneb see andmete puhastamise kiht ja siin tulevad mängu kõik need keerulised andmeteadlaste analüüsimeetodid, mida meie siis ei valda ja kus meil olid tõlkeprobleemid, aga millel on üles ehitatud see, mida nemad saavad öelda nende andmete põhjal. Ja alles siis jõuab analüüsi kihti, et tavaline analüüs ongi see, et ma tahaks öelda, et inimesed, kes töötavad kultuuriorgis, hüppavad sellest kogumise tasandilt analüüsi ja toodavad neid standardseid raporteid, hindame võtmenäitajaid. Minu head kolleegid osakonnast teavad, et meie võtmenäitajad on näiteks teatud hulk doktorikraadi, teatud hulk teatava kvaliteediga artikleid. Majas endas organisatsioonis toimimiseks me oleme kokku leppinud mingi joonist, teil tuleb silme ette. Külastajate arv, haridusprogrammide arv, kus need tulevad, eks ole, need on sellest, et me kujutame ette, et meil on organisatsioonine vaja, aga teiselt poolt see on nüüd ka see, kui keegi veel mäletab, et ma mõi projekti puhul ütlesin, et need hindamismudelid, et see on seotud selle akrediteerimismudeliga aru saada. See on see, mille põhjal riik teeb statistikat, hindab oma kurssi, et raportid. Aga loomulikult on siis seal analüüsil olemas ka palju keerulisemaid tasemeid, et üks on
Näiteks diagnostiline, et me võtame mingi segmenti asutuse toimimisest vaatluse alla või vaatame, analüüsime, kas strateegia toimib, mitte seda outputi, seda tulemit ei mõõda ja ütleme, et 16 teadusartiklit järelikult läheb hästi, vaid me vaatame sinna sisse ja kombineerime erinevaid andmeid ja see on see, kuhu on siis suunatud tegelikult see andmeteadlaste huvi sellepärast, et selle pinnalt nad saavad omakorda liikuda nagu andmekasutuses ja analüüsis selline järgmisesse kihti, see on prognooside tegemine, et oma arvutuste ja mõttetöö tulemusena, see on ülimalt lihtsustav, aga sealt nad saavad katsetada, et mis võiks juhtuda, need kliimamudelid, igasugused muud asjad toimivad, see analüüs peab sinna välja jõudma, eks ole. See minu isiklik aruanne, et ma pidasin 5 ettekannet ja kirjutasin 3 artiklit, see ei aita prognoosida, mis võiks juhtuda. Teaduses muide teadlastele suunates tavaliselt ei prognoosigi. Kui keegi püüdis teadusanalüüsis prognoosida nobeliste, siis nobelistide nii-öelda see eelnev tulem ja see, mis juhtus, ei ole oma vahel niimoodi üks-üheselt seotud, et see on jube keeruline. Aga üsse on ka andmeteadlased ideaalis hüppavad edasi sinna prognooside ja siis sealt selle, kui ma tohin kõnekeelselt öelda kõrgema matemaatikani, kus minu pädevused on oma otsas, siis meie projekti fookus, Miimandi projekti fookus hakkas liikuma nende 3 vahel ja see on see, kus saab nagu tavalise organisatsiooni toimimist parandada ja meie unistus, mis on oluline välja öelda just, et miks me tahtsime juhendeid ja mudeleid teha ja miks me neid teeme, on see, et ükski kultuuriorganisatsioon peale nende kõige suuremate ei jaksa omale palgata andmeteadlasi. Andmeteadlasi on turul vähe. Ja tegelikult me peame andmeteaduslikud sellised lihtsad teadmised tooma organisatsioonidesse, et me lihtsalt ei raiskaks oma ressursse andmete koondamistega tabelisse ja nende kuskil ära saatmisega. See on nagu kasuta. Et pigistada rohkem välja sellest, mis meil on, see peab juhtuma nendes samades. Nii nagu Mois olid sihtrühmaks väikesed kultuuriorganisatsioonid, nii siin samamoodi. Et selles mõttes, et ERM sattus väikese muuseumi näitena projekti on muidugi päris amuurikas, aga väikese ja keskmise tasemega, kes peavad ise oma suhet andmetega kuidagi parandada püüdma ja sellepärast mõtlen, et kogumine, korrastamine, puhastamine, analüüsimine. Ja peame natukene ka rääkima, et asju veel segasemaks ajada, siis Miimandi eesmärk oli siis kasutaja põhine ja organisatsioonidest lähtuv andmepõhise lähenemise arendamine, aga siin on nüüd järsku slaidi peal UNESCO Culture for Development Indicators, et projekt millegi pärast kirjutati niipidi, et me lubasime kaardistada neid võimalike indikaatoreid, millele siis vaadata, kas on andmete näol katte olemas või ei ole. Lähtuvalt nendest arenguindikaatoritest, need valdkonnad on siin nüüd selle teadusseminari sildi taga, ma panen selle eest ära, et väga lihtsustatult öeldes UNESCO mudel jälle on online ja kõik võivad neid indikaatorite lehekülgi vaadata, kellel on sügavam huvi, et need on siis sellised suured klastrid või dimensioonid, et majandus, haridus, valitsemine, institutsioonid, valitsemine, governance on see rahvusvaheline sõna, kultuuripärand, seal on soolise tasakaalu ja soolise esindatuse küsimused, vähemused, ehk minoritis, osalus, kommunikatsioon ja siis muud faktorid, sellised väga suured kategooriad. Kui me hakkasime tööle, siis meil olid alguses hoopis ees need, aga et joonistada välja, miks ma küsin, kas see on kõige parem lähenemine, siis on siin omakorda, me panime kirja, Agnes pani kirja, eks ole siin tänast juttu ettevalmistades, et kui me mõtleme ka indikaatoritele, mis meile peaks midagi ütlema, kultuuriorganisatsioon, millega on vastamisi, siis me näeme, et neid tasemeid on väga palju, need on globaalsed, need on riigivajadused, need on mõjukuse näitamiseks või mõõtmiseks, näiteks kohalik, et näiteks kohaliku omavalitsuse või näiteks Eesti Rahva Muuseum ja selle mõju linnale, millised indikaatorid seda näitavad. Siis on mõne projekti ettevõtmise ühe näituse, ühe arendusprotsessi võimalik mõju, kuidas me seda mõõdame.
siis on lihtsalt asutuse igapäeva sisus, et need, mida ma juba siin näitana toon, Ermi näitad, et mida näitab külastajate arv, indikaatorina, teadustegevus, lepingupartnerite arv, see, mida me traditsiooniliselt mõõdame. Et see on terve see tasandite nimekiri ja ei saa öelda, et kui me teeme kasutaja organisatsiooni keskselt, siis et me praktikas peaksime võtma omale orientiiriks ette UNESCO, aga ma saan aru, teistpidi üle-euroopaline projekt, kes on kogenud, lubab alati teha midagi väga üldist, isegi kui me ütleme, et me etnograafiliselt uurime ise end ja oma kolme kolleegi, siis me peame näitama seda üldistust ja sealt tuli projekti siis see tohutu veelahe lubatud indikaatorite tasandi ja selle vahel, mis me tunnetasime, et on vajadused. Ja siin jälle protsessi keskelt jätkates, et mida me siis analüüsi käigus tegelikult tegime, püüan mitte detailides ära uputada, et see temaatiline raamistik oli siis juba leitud, siis oli teine eesmärk või ülesanne selles analüüsiprotsessis nende kahe organisatsiooni vajaduste analüüs, kus me otsisime tegelikult seda, püüdsime leida viise, kuidas kõik indikaatorid võimalikult kirja panna ja anda neile hinnang, kus hakkas siis välja kooruma, et üht tüüpi organisatsioonil on ühed vajadused ja teist tüüpi teised. Noh, ette arvatavalt muuseum tõi mängu indikaatorid nagu kogudega seotud või konserveerimisega seotud teemad muuhulgas. Aga PISA interneti festival meie suureks üllatuseks ütles, et neil on üks võtme näitaja, see, mis oli ka UNESCO's, eks ole, et sooline esindatus. Noh, tegelikult ma saan sellest aru, kuna nende eesmärk on arvutiteaduse, interneti, maailma, digiarenduse ja selle keskne, siis me teame, et selle õppes on sooline tasakaal väga paigast ära ja haridus on üks nende eesmärk, aga kuna nad ei teadnud midagi oma külastajatest, siis nad ütlesid, et indikaatorid, mis ütleks neile, kes käivad ja selle sooline erilisus on väga oluline. Ja meie Ida-Euroopa riigina ja lihtsameelselt arvates, et me tunneme oma külastajad, ütlesime, andsime neile väiksemad väärtused. Need, me saime juba kahe juhtumi piika, see tegelikult kestis kuude viisi selle, mida ma pean ühte minutisse kokku võtta. Noh, me saime tulemuseks selle, mis oli ka ette arvatud, et ei ole sellist universaalset kokkulepet, et igasugused nõuanded peavad minema jälle seal nende kontekstide sisse. Nii et ühesõnaga siis me tegelesime indikaatorit leidmise ja siis me võrdlesime, et üks asi on indikaator, teine asi on see, et kas neile on ka tegelikult siis andmemaailmas neid andmeallikaid. Ja andmeteadlased, lähen korraks sinna tahapoole tagasi organiseeri korrast, et nende hästi pikk ülesanne, mis siin tuleb nendes näidetes, mida sa saad kohe rääkida, tegelikult nende suur töölõik, see, kas saab midagi teada või ei saa, tegelikult taandub sellele, et kas andmed on puhtad või segased, eks ole, ühtlustamine, kompileerimine, kokkupanemine, see kiht selline mitte käsitöö, vaid mõttetöö, ütleme, et andmete kvaliteet. Sotsiaalteadustes on ka andmete kvaliteet, aga tavaliselt me tegeleme ühe andmekorpusega ja oleme õnnelikud ka aru saame, aga siin just see pilt muutub, kui sa tahad reaalilus midagi teha. Ootan kella ka. Ja muidugi me identifitseerisime andmelünkasid, et üks, mis mul kohe siin kiirelt meelde tuleb, sest meil ei ole aega nendesse süveneda, oli see, et meie algne tees oli, et kui projekti eesmärk on näiteks kultuuriorganisatsiooni ja muuseumi mõju vahetuskeskkonnas linnaruumis, et me võiksime saada seda teha avaandmete toel. Mis on avaandmete? Eestis avaandmed, kust me neid otsisime? Open data, RIC.ee, eks ole. Et need on need, mis Eesti on kättesaadavaks teinud. Ja just nimelt me leidsime, et need ei ole tegelikult töökindlad kahel tasandil. Meie suguste tasandil, kes ütlevad, et mis meile sisuliselt huvitav on, ja siis andmeteadlaste tasandil, kes ütlesid, et kas nende siis andmekorpustega midagi ka teha saab. Et nagu kahel tasandil me natukene tõmbasime seda projekti allkirjutajate õhinad tagasi, et see suunan on väga palju lubav, aga siin ja praegu ja Itaalias oli hoopis keeruline ja sellest, et avaandmete kõrval meil on vaja näiteks majandusettevõtete andmeid või muid, mis ei ole avalikud, mis on ärisaladus. Et tõeline eksperiment, ellujäämise eksperiment, et kas seda saada või see on tühitöö. Nii ja siis, mis meie siis mängu tõime, mis oli nagu segasem, aga meie omalt poolt tõimegi oma head vanad meetodid mängu
juhtisime, siis tegime vist 10-15 intervjuud. Ühesõnaga, et üle 10 siis intervjuu teiste Euroopa kultuuriorganisatsioonide ja muuseumitega, selleks, et jätkata seda kasutajapõhist lähenemist ja kaardistada mitte UNESCO indikaatorite vastavad tegelikusele, vaid seda, et mis on nende asutuste kujuteldavad vajadused. Ja siin noh, väga laias laastuseks ole, mis nende organisatsioonide ootused on, me hakkame tegelikult sellest siis ka kirjutama akadeemilisemalt, aga need ootused võivadki olla hoopis midagi muud, kui nüüd otseselt see indikaat UNESCO raamistik ette ütleb, et nüüd liiguvad jälle eri tasandite vahel. Linnaruumi arendamine, turismi, elavdamine, inimeste heaalus on see inglisekeelne märksõna, see wellness, jälle kellele tuleb museoloogias tuttav ette see praegu tervisetrendid, keskkonnasuund, eks ole, külastajate ootustele vastamine, et kõike tahaks organisatsioon teada. Ta ei ole kunagi mõelnud, kas tal on selleks andmeid või kas tal oleks andmete rikastatud kasutamisest kasu. Eks ole, et kuidas mõista näiteks programmide mõju külastajatele. Ka internetifestival küsis, et aga meil käivad inimesed nendes loengutes, aga me tahaks teada, mis oli selle mõju. Meie siis analüütiliselt püüdsime vastata, et ei saagi seda mõõta, aga probleemid ja väljakutsed keerlevad selliste küsimuste ümber. Kogude mõju, haridustegevuste mõju ja nii edasi. Ja siin ma nüüd näitan jälle hästi pealiskaudselt seda, et kuidas me siis seda tegelikult tegime, see oli siis PISA andmeteadlaste töö, et kui me olime kõik need ressursid identifitseerinud ja erinevaid asju katsetamiseks välja valinud, sest me ei teinud ju kompleksanalüüsis, see on võimatu, see on kõik eksperiment, et siis nad puhastasid andmeid, siis nad rakendasid organisatsiooni sise andmetele seda ärisektori analüütikut, mis on välja kujunenud maailm ja millega meil ei ole väga kokkupuuteid. Või siis, kui olid avalikud andmed, siis rakendatigi andmekaeve tehnika, et kust saada andmeid Instagramist, Twitterist, avaandmete portaalist ja nii edasi. Ja siis koostasime mingid sellid raporteid või ülevaateid, et mida meil õnnestus teada saada. Kas nüüd tulevadki need näited või? Ei tule veel. Üldse ei lähe edasi. Nii. Jah, ei, aga ongi, et me saime kokku kahe organisatsiooni peal üle 500 andmeallika, millega me töötasime, sellele kulus põhiline aeg ja meie põhiline sõnum seal oli see, et just meilt kooste õppimine andmeteadusega, et kultuuriorganisatsioonid peavad igale asjale ise konteksti andma, aga kui sa saad need näited, mis me siia panime lahti rääkida, sest Agnes vastutas kõige rohkem seal nende eest, et põgusad, vaata, meil on 5 minutit aega, aga no siis tuleb. Ma olen natuke noljastan, et ühesõnaga üks kõige nagu selles suhtes mõnusam tööülesanne, mis meil ees oligi see, et saada aru, et mis andmed me võiksime, no näiteks ERMis üldse, mis meil on, mida meil ei ole, mida kokku otsida, mis need erinevad mõjud on. Need, mis on hästi korrastatud, on need, mis puudutavad meediakajastusi, millal ne tehakse kokkuvõtte finantsandmed, et nad see, mida pakub tänapäevane buum, sellest aru saada, mis majas... Kas kõik teavad, mis on buum? Ei tea. See on see, mida kasutab finantsjuht, see on inimene tööriist, millel on tegelikult olemas väga-väga palju analüütilisi jubinaid, mis tegelikult aitavad väga hästi analüüsida. Ma ei tea, tunni minuti, mille igas põhines seda, et mis meil tegelikult siin majas toimub. Ja siis üks pool on loomulikult kõik see, mis puudutab, mis on üks külastajad asjad, treenu asjad, meediakajastused, ühesõnaga, see on mis on põhiline. Ja tegelikult enamus kõik kasutusid tegelikult kasutavad, et kuidas on piletid müüvad ja ei müü. Ja siis me proovisime otsida kõike võimaliku kokku veel pedagoogikast aasta aruannetest ja mujalt, nii et see hulk oli päris suur. Kui, noh, võib-olla meie jutus jääb mulje, et me oleme tõli kriitilised andmeteadlased. Tegelikult ei ole üldse nii, lihtsalt meil on väga pikk koostöö seljad, aga kus me olemegi nagu 11 kompindi otsinud, siis nemad jõudsid ühel ette järjeldusele, et iga muuseum peab võtma endale tööle andmeanalüütiku,
meie ütlesime neile , et nad siis ju kõik peaksid suutma kultuurivaldkonna palgaga töötada , et noh , pigem ta ongi olnud selline kompamine , et kuidas üksteisest aru saada . et kui mina annan mingeid andmeid , millised need andmed tegelikult on , kuidas neid peab puhastama , mis konteksti neile anda . mis nad teevad , sellest peab natukenegi aru saama . ja see on , ma arvan , kõige õpetlikum olnud meie jaoks , et noh , et kui need andmed on ka olnud nii-öelda suurtes tabelites korrastatuna , et noh , et kuidas siis tegelikult , kuidas see andmeteadus sealjuures aitab või kui palju ta tegelikult suudab näha seda konteksti seal taga . et noh , et siin on selline lihtne üks joonistest , mis on ERMi andmed aastast 2016 kuni 2021, et kui palju müüdi pileteid , kui palju tehti haridusprogramme ja kui palju oli külastajaid . ilmselgelt 2016-2017 väga kõrged numbrid . kui sinna panna juurde meediakajastus , siis ütleme , et andmeteadlane võib teha sellest noh , tohutult imeliku järelduse , kui korraga Eesti Vabariigi 100. aastapäeva paiku ERM on tohutult palju meedias ja siis öelda , et ai , aga näed siis üldse külastatavus nii palju ei kasvanud , kuigi teid oli meedias nii palju või noh , et see nagu tajuda nende andmete taga olevat konteksti oli see , mida me tegelikult kõige rohkem , ma arvan , õppisime , et noh , et kuidas need erinevad suured andmehulgad tegelikult meil nagu aidata saaksid  see , mida me projektis väga palju ei teinud , noh , veidikene oli see , et kuidas analüüsida sotsiaalmeediat , sest tänapäeval ka elementaarne Google Analytics aitab kõigil aru saada tegelikult , et mis nad on ja mis nad ei ole . et see , mida nad proovisid teha , ei tea , kuidas eesti keeles on see sentiment analysis . jah , ma ei tea eestikeelset terminit , kui keegi teab , parandage see analüüsimeetod sentiment analysis , tekstiga tegeleb . Et nad ikkagi nagu kuidagi ühesõnaga , et iseenesest noh , kuna Eestis näiteks Twitterit kasutatakse vähe , Itaalias on see põhiline kanal , et siis nad proovisid erinevaid sotsiaalmeediakanaleid vaadata hashtagide järgi , et kuidas erinevad rõhuasetused , milliseid noh , nii-öelda kasvõi siis siin andmepilves olevaid üleval sõnu nagu tuleb näiteks erinevate muuseumite või internetifestivaliga seoses välja  või kui nad võtsid , ma ei tea , TripAdvisori andmed ja proovisid aru saada , et kui on näiteks internetifestival mingil kindlal ajal , kuidas see siis tegelikult mõjutab seda , et kuidas on hotellide täituvus . noh , Tartu linnast me teame seda tänu sellele , et noh , et meil on väike linn , me lihtsalt saame koheselt nagu tagasisidet sellest , et oi , näed , sihuke asi oli ja kõik hotellid on täis . aga et noh , et kuidas seda kõike proovida teha mingisuguse andme tausta põhjal . minu lemmik laps , minu arm , te kindlasti teate , ERMi kohtumiste külastajad  piletid . väga hea väljakutse oli . Raigo on aastaid andnud mulle tabelit , nüüd ühel hetkel olid mul inimesed , kes võtsid need kõik 3 miljonit ühikut ja otsustasid neid analüüsimata , leides , et see kõik on väga-väga keeruline . et siis aastate jooksul on meil olnud inimesed , kes keelevahetuse piletiga siis tulevad näitusele . Neist kõigist jääb maha see anonüümne jälg , mis näitab meile , et mis keelt ta on kasutanud , mis kell on tema pilet ringi kõndinud , mis . Kus ta on peatunud ja siis kogu selle suure hiiglasliku andmekogumi proovisid nad siis ära analüüsida ja see , mis meid on tegelikult sisuliselt kõige rohkem huvitanud , ongi see , et kuidas inimesed seda näitust tegelikult kasutavad . ja mis siin salata , enamus , mis me teada saime , oli tegelikult selline , mida me teame juba nagunii intervjuude ja vaatluste põhiselt . nüüd tuli juurde sellele no, mingisugune selline nii-öelda andmeteaduslik taust või selline nüüd andmetaust , et ma saan nüüd öelda , et inimene , kes tuleb Eesti püsinäitusele , keskmiselt loeb 17 teksti näiteks . aga et noh , et nende esimene järeldus oli see , et siin ei ole üldse võimalik mitte mingeid teekonda ja asju teha , sest inimesed käivad näitusel nii , nagu nad tahavad  siis peale meie ütlesime , et vaata , aga näitus ongi nii tehtud , et me noh , olemegi ta nii teinud , et noh , et tore , et te jõudsite samale järeldusele . noh , et me veidikene nagu alustasime sellistest tasemetest tegelikult . aga väga palju on noh , tulnud just sellist andmestikku , et noh , mida muidu ei näe , et me teame , et enamus Läti külastajad ERMis on näiteks perekülastajad . aga nüüd ma tean , et esimese asjana need perekülastajad peale vabadust aega suunduvad 20 minutiks linnanäitusele  sest noh , see on nii-öelda lastele suunatud näituse osa . nii et sellist põnevust saime me endale tagasisideks mm-hmm. . nii . jah , tegelikult see eelmine oli ka juba andmete visualiseerimine , aga jah , et see on näide sellest testist , eks ole , et jällegi , kui me ütleme , et me ei saanud midagi uut teada , siis me saime väga palju teada , me saime muuhulgas teada , et miks keegi teine varem , me oleme neid saali andmeid ju pakkunud nii ühele kui teisele ja need on jäänud ripakile ja meie
analüütiline võimekus ei lubanud ka ei Exceli ja ei millega keerulisemaga midagi teha. Nii et see, et meil lõpuks on need joonised, kus me ütlesime, et noh, me teame, et külastus lühim, et siis me arutasime, mis on lühim külastus, mis on pikim, pakkusime välja selle joonisel olid need teerajad nagu külastuse pikkuse järgi näha, et see oli esimene kord, kui me üldse nägime, mis sellest sünnib. Ja ma ei julge selle põhjal, et meie konsortsium kirjutab raportis, et soovitame kõigil muuseumitel seda trackida, et seda ilmselt mitte, aga edasi mõtlemise koht on küll, et see oli üks näide ka andmeanalüüsi, nagu, et kui me testisime erinevaid andmeallikaid, siis need, mida muuseumid tavaliselt koguvad, on küll automatiseeritud nagu meediakajastus, aga nad on need, mida teadvustatakse, aga pileti logid olid üks asi, mis tekib veel. Ja kui teadlased hakkasid andma, teadlased meilt küsima, et aga kas te kasutate neid millekski, küsisid erinevatel viisidel täpsustalt, me ütlesime, et me ei kasuta. No, need on need ise tekivad andmed, mis võib olla organisatsioonile väga suur ressurss, aga me ei tea enne, kui me oleme katsetanud. Et sisuliselt kõik need pildid nende joonistega olidki see, et see, kui palju pileteid müüdi ja palju oli haridusprogramme, on nagu selline klassikalisem asi, et me saame seda ka jälle korrata, et näete, me saime sellise tulemuse ja küsimus on kontekstis, aga need sekundaarsed andmed, andmekogumises on primaarsed andmed, mis kogutakse aktiivselt väga lihtsustatult öeldes sekundaarsed, et kõige suurem otsing, nii nagu need riigi või muud avaandmed on sekundaarsed, et nii on tegelikult muuseumis või organisatsioonis sees tegib mingeid asju, mida me isegi ei oska üles leida, aga mis võivad väga kasulikud olla. Kasulikud olla kas üldiselt või mingis kitsas tegevuslõigus, eks ole. Nii et need olid sellised katsed, mida me tegime. Kultuuritõlge ja distsipliinitõlge ja kõik sinna vahele. Ja siis teine suund, mis tõesti Miim andis oli ja mida me lubasime, mis on innovatiivne, siis projekti sõnul ja ma arvan, et oli ka väga lihtne oli see, et see ei ole nüüd see loovuurimus, vaid see on just selline arts-based, et mitte sotsioloogia põhine tabelite joonistamine, et kunstiliste võtetega andmetest mingi uue sõnumi tegemine või tõetruult andmete edasiandmine, aga ka kogumine, mitte end kommunikatsioon, vaid kogumine. Ja ma panin siia, sest need on nüüd kindlasti kogu ettekande kõige huvitavamas slaidid, aga me ei süvene nendesse väga. Nendega on nii, et kui need ei saa Itaalia kodulehelt välja, siis selle ressursi mõte on tegelikult anda need organisatsioonidele kasutada. Et kui me talvel kirjutasime ühe pika raporti, siis loovale Euroopale nii-öelda need deliverablid tekstipõhise keerulise mingid asju välja jätvad, siis nüüd Pille Proulman, kes on vist kuskil online, see vähemalt alguses oli ja võimalik, juhtis nüüd seda osa, et kes tunneb ära, siis see on joonmeedia käekiri. Siin ei ole kirjas, et on joonmeedia suurelt, aga täna me joonmeediat, et see on nüüd näide, kus siis nad joonmeediaga koostöös tõlkisid sellise pika raporti kasutajale kättesaadavamasse keelde ja sündis mitte üks tööleht, vaid kolm sellest ühest dokumentist, siis talvisest dokumentist, mis oli üks paljudest väljunditest, et üks tööleht või infoleht või joonis, et pildi ja teksti abil kirjeldab seda, et mis asjad üldse andmed on, sellel me ei peatun, me hakkasime kohe rääkima andmetest, kuidas neid kasutada, kuidas neid kogutakse, kuidas neid analüüsitakse, kuidas visualiseeritakse, selline lihtne sissejuhatus, siis üks tööleht on meetodite keskne, siin me saimegi rakendada oma teadlase teadmisi täiendavalt lisaks, et millised on uurimismeetodid, millised on organisatsiooni andmekogumismeetodid, et andmed ei ole, eks ole siis ainult finantsanalüüs pileti tulu, vaid uuringud ja küsitlused tekitavad neid andmeid, intervjuud, vaatlused, siseandmed, dokumentid, avaandmed, kõik, mida ma siin mainisin, on siin meie ühel töölehel koos selgitatud. Ja siis viimane on siis keerukam, mis oli ka, mida me siis lõime selle töökäigus, et kirjeldada seda mudelit andmepõhine kultuuri- ja loomesektori organisatsiooni asutus. Ja siin nagu tänas ettekande kontekstis pikemalt ei peatu lihtsalt öelda, et see ringi kujuline asi siin püüab edasi anda seda, et andmed, noh, et andmetest rääkides me ei kujuta ette, et nad tulevad ühest otsast sisse, siis me analüüsime, teeme järeldused, läheme välja, vaid organisatsiooni igapäeva töös
on ta nagu kogu selles toimimisprotsessis, tegevustes, kommunikatsioonis, mõjus, ta nagu see mõiste, see asi on seotud kõigega, kõigil tasanditel, et mitte kujutada ette, et on algus ja lõpp ja me saatsime andmed aruandena ära, vaid et ta aitab organisatsiooni toimimisel igas etapis ja siis see mõju hindamine, millest me Mindi puhul peaaegu ei rääkinud, eks ole, et aitab see läbi siis ka organisatsiooni mõju hinnata. Aga see teine pool, mis on nagu otsesemas mõttes andmete visualiseerimine, me lubasime välja katsetada nagu digi ja analoog maailma sünteesi ja kahe organisatsiooni näitel, et aasta tagasi PISA interneti festivalil oli üleval üks installatsioon, nende ajend ja suund, mis mõjutas selle valmimist, oli see, et neil ei ole külastaja uuringuid, nad ei tea, kes nad on ja nad tahtsid tegelikult teha. Aga klassikaline anketeerimine, kus tänava nurgal võetakse mõni osaline maha ja lastakse ankeeti täita, see ei ole nagu nende meetod, see ei toimi hästi ja see oleks keeruline ja see oleks üsna igav, mis seal salates festivali eesmärk on tekitada õhinapõhist osalust. Ja noh, Herm teab üsna hästi, et meie idee oli veel teine, aga need plakatid siin on nüüd seal PISA installatsioonist. Et ma ei oska itaalia keeles kõiki neid küsimusi teile öelda, aga tõlgi installatsiooni osad. Ma näitan seda installatsiooni tervikuna ka seal ühe peatänava lõpus üsna festivali staabis ja panid sellele nimeks, ma püüdsin ära tõlkida kultuurisõlmed punktide ühendamine kultuurikogemuse jagamiseks. Kuna nad tahtsid siiski koguda ka selliseid teadmisi nagu iseloomustada oma külastajad sotsiaaldemograafiliselt, kes nad on, mis on nende haridustase, mis on vanuseklass, siis me aitasime lõpuks välja töötada kogu konsortsiumiga ikkagi üle mobiili täidatava ankeedi, aga kui inimene siis selle lõpuks ära täitis kaasarvatud avatud vastused, et mis on teie värskem kultuurikogemus ja mida te arvate, siis nad said nupule vajutada ja suundada kohe sellesse läbi selle sinise värava sinna keskele, kus ongi ka need paper, plakatid ja töölehed. Ja siis seal peakohal, mida siin ma ei hakanud seda pilti välja otsima, olid sellised nagu kassamasinud, kust sõitsid, aha, seal on, jah, on näha küll, ma vaatsin natuke kõrgemale, et seal sõitsid siis välja, need olid siis klassikaline sotsiaaldemograafi vanusegruppid ja inimesed läksid olles oma andmed sisestanud reaalajas, kui tavaline andmekogumine käib niimoodi, et pool aastat hiljem asutuse kodulehel avaldatakse raport, et siis siin me ka käisime kahel õhtul vaatlemise, täitsime ise, et siis siin vabatahtliku täitsid midagi seda installatsiooni kasutada, aga ma nägin, kuidas osalejad suure mõnuga lugesid siis neid lindikesi ja neid sai nii palju, et neid lindikesi koliti sealt kogu aeg suurele seinale ära lugemiseks. Seal olid siis need laused, mis inimesed olid ankeeti sisestanud, et selline mänguline. Aga selle taustal, selle installatsiooni taustal nad kogusid sellist klassikalisest nagu anketeerimine, et mis need lõpuks said mõni seda osalejad. Päris suur valim selle kohta, et see festival oli, installatsioon oli üleval mõned päevad. Et nad said selle põhjal juba midagi teada ja detailides ei tunginud, et kas nad suutsid öelda ainult, et meie keskmine külastaja on nii vana või nad jälle rikastasid, et see on nende asi. Aga nüüd siis siin on natukene, püüan lahti rääkida, et meie näitus siis pidi olema algselt ka installatsioon siin majas, ja aga kuna me valisime, kas see teha kuskile üks poies või mujale, siis sai asukohaks saal, mis on klassikaliselt osalussaal, kus on klausel, et kuraatorid, profikuraatorid ei osale, et me rikkusime natuke reeglit, aga me tegime näituse, mida loovad külastajad ise ja selle lähte kohad, lihtsalt eesmärgid, vabandust, font on suur, ma loen ette, et mida me tahtsime teha on eksperimenteerida reaalajas infokogumisega, see on siis sarnane sellele PISA installatsioonile, ja leida viise selle samaaegseks esitamiseks ja vaadata, kuidas inimesed seda samamoodi omavahel tõlgendavad, sest kui nad seal mõned osad olid interaktiivsemad, enese trackimise osad näiteks, et mida te loendate või suurem osa teist on ilmselt näitust näinud või siis siin on pilt sellest kultuuriandmete, et kuidas kultuuri mõõta küsimus. Et siis inimesed seda seinu täites ja siin seda installatsiooni täites
noh, suhtlesid kas vaikimisi lugedes seda, mis seal väljas on, või siis ka tegid koos neid asju, nii et ja noh, tees jällegi, need on nagu teesid siin esitatud, et ranges akadeemilises mõttes me selle sisuga, et milliseid filme inimesed on vaadanud või mitme euro eest nad on mida ostnud, meil ei ole nagu kultuuritarbimise uuringud selle pealt me mõistagi teha ei saa. See, mida me sellise näituse saame teha, on see, kuidas see näituse ruum toimis, kuidas need võtted toimisid, osalus toimis, eks ole. Aga teistpidi ma arvan, et me aitasime kaasa just oma kogemuse alles kuraatori mütsiga ja andmekoguja mütsiga, et teha seda, mida see MeMind alguses lubas, enne kui tuli UNESCO indikaatorid. Lubasime kasutajakeskset ja selle osaks oli vaikimisi ka külastajakesksus, eks ole. Et me näitusega loodetavasti suutsime sellise kogemuse luua. Ja siis see kolmas tees, mis ma siia kirja panin natuke keerukalt, on see, et kui sellised asju teha, mitte sellist numbrinäitust, vaid sellist laadi meetodit arendada, et siis ta ei ole asi iseenesest, siis ta ei ole see lävepaku uuring, et mida te vaatasite, kas teeninduskvaliteet oli hea, vaid siis ta muutub osaks olemusest endast, aga noh, meie saame ka midagi teada. Sinu näide oli vist see, eks ole, et no jah, keskmine külastaja Tartus on elektriteatri, me käisime ja lugesime seal. Et ta, ütleme, finantsjuht, meie kujuteldav dialoogipartner, võib-olla küsiks, et aga mis ma teada sain, aga meie saime targemaks. Noh, üks moraal on mul siin ka see kolleegidele kuraatoritele, et me nägime, et see on meie eri huvi, aga kuidas kureerimistöös, et me ei saa usaldada näiteks oma teistele osakondadele ainult seda külastaja tagasi siin, et nagu turundusosakonnal, et see ongi tegelikult osa nagu sellest ka kuraatoritarkusest, selliste asjade tegemine tulevikus, teatud tüüpi projektidel vähemalt. Ja siin on noh, edasi hüpatud, et näitust tehes me siis pidimegi hüppama oma andmeanalüüsist tegelikult numbrit mõõtmise, loendamise kui kultuurikogemuse juurde, et me panime siis kõik oma jälle sellised koolipõlve ja natuke hilisemad teadmised kokku erineva eluetappi, tegime üksti selle selgeks, mis on mõõtmise ja loendamise vahe ja lugesime mõningaid matemaatikaraamatuid, et hariduskeskus võttis kasutusele, järelikult saime enam-vähem hakkama. Siin on veel üks kaader sellest, kui need töölehed olid alles tühjad, aga ma pean lõpetama hakkama ja üks teema on siin veel, et kuidas need kaks asja ja nüüd hästi, ma teadsin ette, et meie jutt on harali, aga kes kuulas ühte osa, kes teist osa, et kuna meil on siin teadusseminar ja me ütlesime, et me teeme teadust, et siis üks kokkuvõtmise koht kahe projekti peale on tegelikult see, et mis siis nüüd ikkagi toimub, et humanitaarteadustes, kes me siin ERMis tahame ka eelkõige ikkagi olla, on üks serv nagu Eestis ja Tartuseks ole need Eesti uuringute tippkeskus, kus tehakse noh, loodetavasti ja ideaalis tipphumanitaared. Teine pool, kuhu siis selliseid nii-öelda pehmeid teadusi järjest enam tõmmatakse ja mis on ju õigustatud ja kohat ei ole õigustatud, on see sama sektorite ülene koostöö. Ja need projektid olid kindlasti üks näide sellest, et ma usun, et Anu Kannike oli ka vähemalt algus online, et üks väga selline sektorite ülene katse ja piloots meil oli ju ERMis toidupärandi näitel. Ja need on nüüd siis järgmised ja ma joonistasin siia lihtsalt kokku sellise lihtsa eneseanalüüsi, et kuidas me ette kujutame, kui me sellistesse projektidesse läheme. Me kujutame ette, et see on selline protsess, kus me võtame alguses kas projekti kokku kirjutades või disainides või planeerides. Me võtame siis näiteks kultuurikorralduslikud teadmised ja me võtame akadeemilised teadmised mingist distsipliinist. Paneme need kokku ja siis me siseneme protsessi, kus me teeme akadeemilist arendustegevust ja siis selle lõpus tulevad kahte tüüpi väljundid, praktilised ja akadeemilised. Et siis oleks üsna selge meie roll, et see praktiline arendustegevus on nagu üks suur välitöö, anname aegalt küll kompetentsi, aga ikkagi noh, vaatame kogu aeg. Et näiteks MeMindis me oleme, vabandust, Mois me oleme ka rääkinud, et üks asi, mida me tahame Soome kolleegidega kirjutada, on selline protsessi keskne lähenemine arendustegevusele, akadeemiline artikkel kuskile sinna, mis on managementi valdkonda.
joonis kaks, kuidas me teadlastele protsessi tajusime. Mõlemas puhus on see, et kuskil seal all me ütleme, et need põletused olid teaduspõhised. Võtame sinna erinevad teooriad alla, mis informeerivad üldse meie küsimusi. Seal on selged distsiplinaarsed taustad. Mitte teadlane iilib ruumist välja selle peale nägemist. Nii, et me kujutame ette ja siis me läheme sellesse protsessi, kus me teeme teatavaid tegevusi, mida me siin kogu selle õhtupooliku kirjeldanud oleme pärastlõuna. Dokumendi uuringuid, action research, tegevuspõhist uuringut, metoodiliselt vabamaid ja täpsemaid intervjuusid ja nii edasi ja nii edasi. Eksperimenteerime koostööga nagu see andmeteaduse koostöö. Siis meil tuleb sealt tulem, raportid, juhendid, õppevahendid, koolitused, praktikutele tõlkimine ja siis see on meelega pandud püramiidi taaselt ja siis lineaarselt see muide nii kehtibki, et siis tulevad teadusettekanded, märksa teaduslikumad kui meie tänane jutt ja teaduspublikatsioonid. Ja natuke see ka tõepoolest niimoodi on, sest see kollane mull seal, kes lugeda ei näe, on see, et noh, mis mind vaevab ja mis on selline suure diskussiooni teema see, et kui me teeme neid sektorite üleseid koostööprojekte, siis meie akadeemiline maailm, isegi kui ka ülikoolide hindamine käib selle sama ühiskondliku mõju läbi, on erinevaid viise, kuidas seda mõõta, aga meie individuaalteadlastena teame ju hästi, et kui me tahame olla tõsiselt võetavad, et siis see käib läbi selle traditsioonilise akadeemilise vastastikkuse, nagu meie enesekontrolli mudelid, eks ole evalveeritavad artiklid, nende tulemuslikkus, sõnavõtude mõjukus, teoreetiline tugevus, uue, kõik see akadeemiline vastastikkuse enesehindamissüsteem on see, mis nagu siia ka peale tuleb. Ja kui me näiteks need teadusartikleid nüüd ei kirjuta, mis meie kogemust sünteesiks ja aitaks teistpidi läbi mõelda, siis see, jääks nii sisulises mõttes puudu, aga jääks puudu ka selle linnukese mõttest teadlased, et kõik teate, eks ole, et me kogume neid mitte siisikesi, vaid linnukesi, et on tehtud. Et loomulikult see kirjeldus on osaliselt õige, aga kõige viimase slaidina. Ja siin ma, see ei ole läbimõeldud, vaid ongi püüd edasi mõelda, et see on nüüd vabavormiliselt kirjutatud või kokkujoonistatud niimoodi, et ma vaatsin, sarnaste teemadega tegelevad ju ka teised erialad, et tervise teadlased on avaldanud mingid publikatsioone, kus nad püüdsid ka võtta kokku sellise sektorite ülese koostööprojekti ja siis need minu eelmised, et kuidas me projekti tajusime, mõnes mõttes, kui me võtame nüüd oks rolle pidi, pöörame selle teist pidi, et mis olid meie rollid protsessis või mis on erinevad rollid, mitte meie rollid, vaid erinevad osapoolte rollid selles koostöös. Et on need osapooled, kes saavad loodud teadmistest mingit kasu, on need, kes üldse selle algatavad ja siin vasakpoolses veerus on see traditsiooniline lähenemine, et sellist sektorite ülest algatab tavaliselt teenusepakkuja või poliitika kujundaja. Olen siin näide, et ma olen pidanud istuma paaril koosolekul, kus riigikantselei teeb ühte meedet, kus selle teadlased appi võtta Eesti arenguprobleemide lahendamiseks. Teadlased ei tohi seal teha teadust, nad peavad katsetama oma tulemusi. Poliitika kujundaja mobiliseerib meid traditsioonilises mudelis. Teadmiste, mitte ainult kasusajad, vaid ka kasutajad erinevatel tasemetel, siin tuleb akadeemiline sektor juba natuke mängu, näiteks õppetöös kasutamine, oma edasise uurimistöö planeerimises kasutamine. Ja siis teadmiste loojaks on selles nagu klassikaliselt selles arusaamas teadlased, kes hoiaks nagu asja koos. Aga tegelikuses see koostöö ja kuidas sellest tuleks edasi mõelda ja näha need võimalike kasusid, aga ka puhudusi, need nõrgad kohad on seal ka, et tegelikuses see lähenemine on pigem kuidagi selline integreeritud ja mul praegu ma ei oskagi sellises faasis midagi muud öelda, et kui te näete, et nendes kõigis rollides võivad olla tegelikult nii see ühiskond või poliitika kujundas ja kõik need termid ei või, aga oluline on see, et see akadeemia võib olla näiteks ka mobiliseerija ja tõsiselt võetav mobiliseerija. Et kui te lähete kuskile sotsiaalmeedia vestlustes, siis ma põrkan seal ikka aegalt selleni, et kui keegi ütleb, et
teadlased on asja ammu ära lahendanud, aga linnavalitsuse poliitikud leiutavad jalgratast ja siis tuleb jälle keegi, kes ütleb, eks ole, et aga teadlased ei saa kõike otsustada ja siis sa püüad neid sõnu valida, kirjeldada, kus nad protsessis asuvad. Et tegelikult nad asuvad palju rohkemates rollides, nad ei ole kindlasti nüüd see teadmiste looja ja see on meie kogemus ka. Väga palju selles protsessis meiesugused, me loodetavasti kirjutame siis selle analüüsiga, akadeemilise analüüsi kokku, et me olime ka õppijad, eks ole. Me oleme kasusaajad peaaegu samamoodi nagu need ülejäänud tarbijad, et me õppisime koostööd, me saime teadmisi, me saame neid tulemaid, mis me ise lõime. Et me ei ole nagu ühes punktis või meie roll ja ülesanne sellistes projektides ei ole piiratud. Aga noh, siin on aeg punkt panna, sest see eeldab siis sellist teaduspoliitika diskussiooni, et nagu akadeemilise töö kasulikkuse seisukoht, siis formaal hindamises ei ole sellele katet. Ma tean küll, kuidas ministeeriumi ametnikud ütlevad, et see ei ole nii, sest Eestis me hakkame alati räägime etisest ja klassifikaatoritest ja asjadest. Aga noh, laias laastus meie toiduuringu projekt ja need kaks projekti siis on kobanud seda koostööd sellises hästi segases ajas, kus on antud signaal, et tehke, on loodud ka need vormid, nagu need Loove Euroopa projektid või Eestis tulevad nüüd erinevad meetmed, mitte ühe uuringu, vaid pikemajalise koostöö läbiviimiseks, aga nad on väga, väga keerulises faasis ja eriti keerulises faasis muidugi sotsiaal- ja humanitaarteadlastele. Punkt. Aitäh kuulamast. Ma ei tea, kui palju läks inimesi onlineist juba ära, aga paar minutit on veel aega. Et me lõpetame neid projekte ja meil on veel mitmed kohtumised praktikutega, aga nii laia põhjaga teadusuvilist publikut. Saamegi teada, mida teile tegelikult tuleks rääkida. Suur aitäh. Ma kõigepealt teeks aplausi. Ja nüüd on meil jäänud ametlikult paar minutit, kohe 9 minutit diskussiooniks, et diskussioonis saab osaleda loomulikult saalis, aga saab osaleda ka veebi vahendusel. Ja tulevastel kohvipausid, ja see on läbi, just. Et ega ei pruugi kellelgi olla nii. Kas keegi sai millestki aru ja tahab täpsustada? Jah, palun. Aitäh. Ja siis ma tahaks öelda kriitiliselt, et ma ei saanud päeva mitte millest ka. Palju küsimusi, aga kuna see oli hästi lai ettekanne, siis mõned neist tulid nagu ringi juttu ja otsaga lähesin sinna juurde, kus mul tehtis küsimus. Ja ma tahtsin küsida näiteks, et mida siis Herme on saanud kasu kõikidest nendest projektsest, aga see ei ole nagu tuli. No, siis seda pärast ikka, aga 9 minutiga ei saa vastata. Jaa, minu küsin konkreetse küsimus. Esimese projekti kohta. Ja võrdlus, et meil on ju, ütleme osa, et me ju teeme hullu kanti mõju uuringuid. Ja me kogu aeg räägime sellest, et me peame mõju uurima ja siis me peame teadma, mis on meie tegevuse mõju ja kuidas me ise ennast peame arendama ja edasi. Ja siis te teete veel ühe projekti selle kohta, mis on muuseumide ootused oma enda mõju kohta. Ja meil peavad olema juhendid ja mudelid ja siis selleks, et me teha enesehinnanguid. Ja väljaspoolt suunatakse meid kogu aeg enesehinnanguid tegema, mitte ainult muuseumi, vaid teise organisatsioonis. Nii et meil on nüüd nii-öelda sulud algavad enese, sulud lõpevad evaluatsioon, mis on nagu nii-öelda pandud pealt väljapoole ja võiks öelda, et see on peaaegu nagu aruanne. Ja siis on see mudel, mis peaks nagu muuseumi enda vajadustest lähtuma. Kuidas need kaks mudelid, need kaks asja kokku saavad? Sohid on järgmine. Ütleme niimoodi, aga siin ma räägin emotsionaalse osalejana on see, et meil on huvitav olukord, kus ERMi kolleegid teavad, et meie teeme vaikselt seda projekti, aga ERM tegi uut arengukava ja meil tehti seda klassikalise meetodil. Võetakse, mis selle nimi oli konsultatsioonifirma, kes tegi meile mänge, siis me tegime arengukava ja tegime mõõdikud. Ja meid kõiki nii teadus, enese hindamine, kui see ikkagi lähevad minu kogemuses ja minu jaoks, sellesse väravasse, mis on aruande kohuslus, millest me peame midagi õppima.
aga Museums of Impact, ma olen muidugi ka kuulnud mõningad kultuuriametnike õnnelikult ütlemas, et vaat seda saaks nüüd rakendada seal ja seal näiteks akrediteerimiseks, aga see, mida me teeme, see arenduslik enesehindamine on tegelikult see väli, millel see õhinapõhine tegutsemine käib, et seda ei saa kasutada akrediteerimiseks või hindamiseks, seal ei ole eesmärgiks öelda, et me saame selliseid numbrilisi mõõdikuid, eks ole, mida tavaliselt on vaja, vaid piloodid, kus meie istusime, me osaliselt see peha, kui me tundsime, et ei tööta, sest kui me võtame vabaama, mis on sotsiaalselt aktiivne, siis nad ütlevad, jah, see meil on, et kui me katsetasime skaalad näiteks, 5 skaala, see on 5, lähme edasi, eks ole, siis sa ju ei arenda ennast, aga väikesed muuseumid, nagu Austria, mis on Austria regionaalne muuseum, neil puuduvad üldse sellised tööriistad. Et seda, me ehitame seda sellele pinnale, kus nüüd arendanud muuseumi riikides meid kogu aeg küsitakse meilt aru ja akrediteeritakse, aga teadmist ehitavat hindamist ei ole peaaegu üldse. Teadmisi hindamist, kus me tegelikult õpime rohkem kui hindame, seda ei ole peaaegu üldse. Ermi kogemus oli, mis te tegite, ma läksin ära, ma mäletan, meid pandi mingid ajalehti ja mängi tegema ja on välja töötatud, nagu, vaata, see on see nende valdkondade institutsionaliseerumine, et on välja kujunud mudelid, kuidas me kirjutame asutuste arengukavasid, eks ole. Aga minu kogemus, see on mitte teadlase kommentaar, see on praktiku kommentaar, et minu kogemus on see, et aga nagu arendust selle peale ei saa teha. Ja nüüd räägib Aikom Eesti esimes. Ei! Ei, selles mõttes, et mina rääkin Ermist meelega, vaadake, vastan Ermi näitel praegu hästi. Aga ei, ma tahan rõhuda sellele, et sa näed palju, Euroopa palju erinevamaid organisatsioone. Aga selle moi mõte on, ideaalist ka mõte ongi see olnud, et sa ei hinda tegelikult midagi. Selle mõte on tegelikult see, et sa paned asutuse diskuteerima oma vahel. No olles nendel pilootidel käinud, no sul istuvadki erinevate osakondade inimesed ja siis küsitakse, et noh, et kui palju me siis suhestume tänapäeval ühiskonnas aktiivsete teematega. Et sa nagu panedki inimesed pigem nendest teemadest rääkima. Ja siis sa peaksid nagu justkui selle mudeli läbimiselt suutma otsustada, et leiad probleem olas. Mida me tegelikult hakkame arendama või ei, sest kõik olete ütlevad, et ilgelt peaks tegema olema aktiivne ühiskonnas, aga mis me siis edasi teeme? Me ei tee tegelikult midagi, jätkame ikkagi nagu samas liinis. Kõik need piloodid tegelikult sattusid minule ka hästi põnevalt aega, kui just Ukraina oli alanud, mis oligi hästi põnev näha, et kuidas muuseumid sellisel puhul näiteks üldse suhestuvad. Kui on kaasaegne teema, Vabamuli jaanuaris. Aga kui on selline ühiskondlik teema, et kuidas siis muuseumid peaksid sulle suhestuma või mitte või kus jooksevad need mingid neutraalsuse piirid või kuidas nagu mõtestatakse oma tegevust. Aga mõte on tegelikult see, et ta paneks inimesi oma vahel rääkima. See termin on eksitav selles mõttes, et ta ei ole vale, aga ta on viib rõhuasetuse mujale, see developmental self-evaluation ei anna sulle raha otse, ta võib sulle kaude anda, sest sa oled nii tugev organisatsioon, aga ta ma võtta. Ma ei küsi seda, aga lihtsalt mulle jääb kuklasse see küsimus, et miks siis suured muuseumid seda? Ei, vajavad ka. Vajavad ka, aga meie piloodid olid kõik mõnevõra väiksemates ja me pidime tegema ühe, kas me tegime selle Bologna, läks teistmoodi. Meil oli üks piloot planeeritud Bologna muuseumites, mis on tegelikult hiiglaslik vihmavari organisatsioon ja me oleksimegi vaadunud, mis juhtub siis, kui tulevad tegelikult nende erinevate väike osutud, kes omavahel ei räägi. Et kas see läheb täiesti metsa või mitte, aga ükski piloot selles mõttes ei läinud, sest mis ühendab neid inimesi, kes tulevad asutuse erinevatest osakondadest, on muuseumisektoris on tavaliselt fanatism oma töösuhtes ja leiavad ühise jututeema. Aga selle moi eesmärk ei ole otseselt, et me südamest loodame, et ükski riik ei mõtle, et see on väga hea lähtekoht selleks akrediteerimiseks. See on hästi pikk jutt, kuidas Soome mudelist välja, kui soomlased tegid alguses ühe mudeli 15 aastat tagasi,
mis oleks sobinud ka selliseks formaalseks hindamiseks ja kuidas nad sellest juba ise oma 2016 aasta töövahendiga, ma ei taha mudeliks nimetada, edasi liikusid. See on muidu online, seda saab registreerid, mängid, et oled muuseum. Ja siis see on juba nende kogemuste peale, et ta liigub järjest kaugemale sellele, et ta oleks lihtsalt ressursside hindamise viis. Et, sellist, noh, nagu Agnes näitas neid mõjumudeleid, et sellest 80-ndatest kaugemale. Et me peame 80-ndatest tänapäeva ühiskonda tulema. Ja lõpuks me räägime ikka rahast sellises igapäevatöös, aga see on... Küsige veel. Teine asja ongi see, et võib ametliku osa lõppu teha, siis võib veel küsida. Mul on arusaamise küsimus, see sama nagu Pille Ojats, kõigest ei saa aru. Kas võib öelda nagu kaks projekti? No see mõi oli nagu kuidagi natuke rohkem arusaada, mis teie tegite. Lineaarsem. Et sellest nagu, et see metodoloogia väljatöötamine ja juhtimine. Kas võib öelda, et see MeMind tegelikult siis rohkem enesanalüüsiga või? MeMind on... Tegelikult ei ole eneseanalüüsid, tegelikult meil osalejatel on ta kõige rohkem olnud õppimine, aga selle kaudu me loodame ka seletada, miks need joonmeedia joonised näiteks on selleks, et kõik see lähtub eeldusest, et organisatsioonid on väga andmerikud ja nende ümber on väga palju andmeid, aga keegi ei oska neid kasutada nii-öelda kasusaamiseks, mida ma püüdsin ka erinevatel kordadel ja sõnastustes öelda. Aga noh, kuidas praktika näitas, et see kõik on väga keeruline, sest mitte meie tülikoht, vaid just möödarääkimise koht andmeteadlastega oli see, Agnes tõi välja, et nad soovitasid orgidesse võtta tööle andmeteadlased ja meie ütlesime, et ei, kogu selle ettevõtmise eesmärk on see, et miinimum tööriistad, nii nagu tänapäeval peavad inimestel olema arvuti kasutusoskused miinimum tööks tegelikult, et sellises andmestunud ühiskonnas peab meil olema minimaalne arusaam sellest, et mida me tohime andmeteks kutsuda ja rahulikult kasutada ja kuidas neid kasutada. Näiteks nad otsisid isegi vabavaralisi ühel hetkel vahendeid, et noh, need on küll alati väga spetsiifilised, et kuidas Twitterit analüüsida. Sotsiaalteadlastel on oma lahendused, aga kuidas kultuuriorgis neid teha, kui sul on tööl peavarahoid ja kuraator ja turundusjuht nagu kolm töötajad näiteks, et kuidas... Kuidas... Näe, et teie oma ERMi andmed põhismas arvad, et see... Põhiliselt. Tegelesite ka väga palju selles, mida see analüüsid. Jah, aga... Mida need teie kohti... Aha, noh, pigem tavata oli ka see, et noh, et kuna meid, noh, see ongi, et meil on ka majas alati hästi palju väiteid olnud või noh, et väga paljud muusiumid küsivad tegelikult seda, et ala stiilis kui palju, ma ei tea, töökohti tegelikult muusium mingisse linna juurde toob või meil, noh, et me kõik teame, et ERM on mõjutanud Raadi linna osa kinnisvara hindu, aga tegelikult me ei tea, kuidas või noh, et milliste nagu andmete järgi me võiks seda teha, et need andmed tegelikult üsna paljuski, mida me püüdsime otsida, et noh, nad selles suhtes nagu ei lähtudki nii palju meist kui sellest, et noh, et kust, mis üldse tegelikult olemas on või. Et praegu meil on üks naljaga pooleks analüüs on praegu käimas, mis on ERMi 5 aastat külastajaid ja ilmateenistuse andmeid. Ja noh, see ongi, et tegelikult on väga tore, et ilmateenistuses on spetsialistid, kes oskavad kohe öelda, et teil ei ole vaja 5 aasta nagu kõik andmeid, teil on vaja ainult päeva ja teil on vaja noh, tuulekiirus, päike, et noh, et see nagu, sul on vaja nagu vastu inimest, kes tegelikult teab just sademed temperatuurid, Et nüüd on nagu katsetus, et kas seal tekib mingi korrelatsioon siis külastusele või ei, noh, julgeme, et meie hüpates on, et ei teki eriti, aga... Aga mõnest eestlikist tekib muide, et me pakusime selle naljane välja, aga seda on tõsiselt tehtud, aga laiendamaks me võime vastust, iga vastust vastata pool tundi, et laiem on tegelikult see, et kas on selliseid muusiumide analüüsi indikaatorsüsteeme? Jah, on palju. Mul on vist töölaual või teisel töölaual suured Ameerika mudelid, paksud raamatud. Loomulikult neid on palju tehtud. Aga sellise mikroprojekti, kus see andmete visualiseerimise poole tõlkimine avalikusele on ikkagi kaoluline, et ärme seda ära unustama. Aga see, mis juurde andis, oli see, et väga palju asju, kui me räägime muusiumide arendame, siis me räägimegi ühe sektori keskselt.
ja palun väga, ühest küljest me ei ole väga erinevad. See hüpotees, et üks on lühiajaline ja teine püsib, nagu ma ei julge küll öelda, et see kuidagi avaldus meie, see oli nende hüpotees ja mina oleks kohe öelnud teadlasena, et see on vähe tõenäoline, et see on oluline. Aga see, et me räägime ja püstitame küsimusi ja püüame lahendada nagu teistmoodi kooslustes. Et ma ei ütle, et perspektiiv on see, et me peaksime näiteks organisatsioone arendama, võtma vanemune teater ja leiva tehas, et siis me saame eriti innovatiivsed tulemused. Aga see, et on kultuurisektori eri osad ja nad ei räägi ainult oma mättast või veel kitsamalt oma organisatsioonist, mis lõpuks andmeid me ütsisime ikka siin. Et see aitab laiemalt vaadata või need samad intervjuud, et Pille teeb praegu intervjuude analüüsi, kust ta lubas meile järgmiseks nädalaks uusi küsimusi küsida, et mis tulevad nagu hoopis selle hetkel, et me ei ole neist rääkinud, sest loove Euroopa projekt, et sa täidad seda ülesõnet, seda ülesõnet, seda ülesõnet, aga kui sul tulevad uued küsimused, siis sul ei ole mõttekas minna, eks ole kõrval teele, sest see on sinu oma huvi, kui ta ei toida sul seda aru on, et see on hullem kui teadusprojektis selles mõttes. Deliverable 1, 2, 3, 7 ja kuidas me üksteisel ütlesime, et meil ei ole võtet seda teha, sest seda ei küsita meilt. Et nüüd me saame natukene selles akadeemilise osale ja neile asjadele otsa vaadata hiljem. Nimetame projektis selle dissemineerimiseks, kui me saame uurimisküsimusi küsida. Nii, nüüd on 5 minutit üle kinni hoidud. Kes peab ära minema, see läheb ära, ma arvan, et hästi väike konkreetne küsimus. Ma arvan, et seda filosoofilist arutelu võiks suhtult jätkata, kellele neid rakendatakse. Ja kuidas peamegi jätkama. Ma ei teagi, kas seal veebis on ka mõni pärandiametnik, eks ole, kellel võis ka väga palju huvitavad juhtid tulla selle kuulamise peale ja ikkagi siit tekitab see ka raha jagamise edasega. Kohtumiste slaid, eks ju, kas imeline. Aga ma tekis küsimus, et sa räägid, kuna keele vahesuseks, pigem on turistide eepand, see on kohalik aeg. See on enne targa pileti tulemist, kus me saaksime hoopis teistmoodi asju teha siis, kui meil toimiks muusium koju kaasa, kus inimesed noppivad. Aga see on tehtud keelekaartide ajast andmete pealt, need väliskülalised. Ja venekeels taastada tööle, et on võimalik jõuda. Liina, tegelikult olge vaasalt see vana, kuna meil on olnud nii palju praktikante ja vabatahtlikke, siis seda noh, see on see rõõmi õnne, et on nii palju nagu külastajavaatlust. Tegelikult ei ole nii, et see külastajavaatlust tavaline sul ei tööta. Ta tegelikult annab sulle täpselt samamoodi teadmist. Selles ei ole üldse küsimus, et minu jaoks, kui ma olen otsinud kogu aeg seda, et mis need näituse teemad on, mis panevad inimesi rääkima või kus on mingi emotsioon püsinäitusel inimestega seotud, et nad seda mulle ei anna kunagi mingi selline, paneks prillid ja andurid ja kõik muid sellised asjaga, et see vaatlus, vana hea vaatlus ikkagi tegelikult töötab väga hästi, et need ei ole mõtet üle parda visata. Ja see on, mõnes mõttes see on selline odav meetodi katsetamine, sest me ei tea ju isegi pärast seda, kui inimene on klikki ära teinud, et kas ta ei sinna seisma või läks edasi. Või oli see üks laps, kes klikkis kõik läbi, et me võime üldise käitumise pealt anda selle innangu, aga see ei tule andmetest välja. Ja sellepärast ma ei ole ka 100% sotsiaalteadlane, mis takkerdub, me võime terved portreed luua, eks ole faktoranalüüsi teel, aga me lõpuks ei tea seda, miks on, nii et selles mõttes see on nüüd ideoloogiline sõnavõtt, et sellepärast on ikka veel vaja etnoloogia mõid asjad, et konteksti, kõige parem kontekst, seda tüüpi nagu meie räägime, me näeme sellepärast, et me oleme ise selles organisatsioonis, aga loomulikult need kvalitatiivsed meetodid annavad infot ka siis, kui neid viib läbi mõni inimene, kes ei ole seda näitust ise teinud. Nii salajane see teadmine nüüd ka ei ole. Me natuke oleme selles mõttes halvas rollis, et kui sa oled ise osade juppide kuraator, siis sa esitad sinna võibolla kasutud lisaküsimusi, aga või arvad omavad mingit salateadmist. Aga see, et me eksperimenteerisime ja see, et tulevikus mõned muusiumid selliseid näituse liikumist, väga erinevaid mudeleid on kindlasti, keegi loodab, et ta saab sellega selle ära hallata tulevikus, kui nad võtavad samad tehnoloogiad kasutusele. Aga lihtsalt ei ole ka neid tehnoloogiaid veel väga paljudes muusiumites. Me oleme sellepärast eesrindlikud selle harjutuse tegemisel.
aga jah, me arvame omavad salateadmisi selle tänu sellele, et me oleme ise seda näitust teinud, et see on natuke selline akadeemilises võttes risk, et vähendab kriitilise analüüsi võimekust. Iga jutule võime teise lause otsa, nii et Tenno peab püsti tõusma ja juhtima õnneliku lõppu selle seminari online külalised ei tea, millel nad saavad ära minna. Kas sellegi on veel üks küsimus? Ja kui ei ole, siis ma arvan, et tõmbame otsad kokku. Et... Aitäh kõigile kuulajatele. Aitäh kõigile kuulajatele, aitäh kõigile esinejatele ja aitäh selle arutelu eest ka ja ERMi teadusseminare ka sel hooajal siis ütlen, et ka salvestame ja neid saab YouTube'is ERMi kanalil järele vaadata. Et järgmise korrani nägemist.